Halleluiah. Topa hoih hi. Topa hoih hi. A tawntungin. Tuni Topa hun hoih le hun kilawm ngahsak in ah, a masa penpen in ah, hih bangin ah hun ka zat theih nadingin ah, i pawlpi kem ahi siapa in ah, nungkal sungin ah hopih in, hun nong zang thei ding hiam hong cih tak ciangin, kei zong lungdam takin ah maw, Pasian kammal gen ding, kei i thu gen ding hi lo, Pasian kammal gen ding ka hih manin ah, lungdam takin ah na sang ing in ah, tuni hun hong pha pia Pasian tung le, siate ahi zongin ah, a hiah pawlpi upate le, department tuamtuamte tungah hi ta leh, a neu pen pan a lian pen dong tuni kikhawm mimal kim pawlpi kim tungah, nak takpi in ah, kei personal mahmah in zong, lungdam mahmah hi ing cih tua tuni in hong gen masa hi ing. In ah Topa in hun hoih man pha pia in ah, kei nuntakna ci ni, hiah kei a dingin ah hiah USA kong muh ngei lo zong honpi khat om maw. In ah, kei nuntakna kei, tawm khat hong kimeihset leng kei pen, USA ka tun zawh pen kum 11 khawng hi ta in ah, in unau in ah, unau ko unau pen mi nga pha in ah, pasal thum le numei nih in ah, hiah USA ah, unau thum om in ah, a u pen ahih leh hiah Korea ah, PhD a sin hi in ah, tu kum a man ding, a neu pen ahih leh, Thai ah om laitak hi in ah, kei pen ko unau sung panin ah, pasal panin ah, a nau tum pen, hi in ah, cih bang hi in ah, Topa, ompihna le tua khit ciang, kei pen zi nei khin maw. Tangval nong sak tua le maw. Zi nei khin in ah Pasian thupha tawh Pasian in ah zi hoih mahmah hong pia in ah, tapa hoih mahmah zong, Pasian in ah hong pia in ah, tu laitakin ah, Pasian hong pia ka hih thupha ka sante uh bek tham lo in ah, federal way ah Pasian in ah, ko a dingin ah inn hoih mahmah hong pia in ah, cih bangin ah, tua teng, kei lam panin ah, kimeihsetna le pawlpite tungah lungdamna tuni in ah hih bang hun ka ngah theih in ah, nidang in ah, hih khawng a hun zang ka kilamen lo, hi mah leng Topa, in ah tuni hih bang ka ngah khak tak ciangin ah ka lung lah dam in ah, bang ka gen tam maw ci in ah khawng ngaihsun cih bang tua teng tawh om to in ah, zong Pasian kammal gen ding ka hih ciangin ah, kiginna zong tampi om in ah, Topa in lawpna tha teng luan bek tham lo in ah, tuni i biakinn sung bang tuni tung baih lawp mahmah hi ding ka hi deuh a, nai minute 30 bang a ko cute in ah tung khol in ah cih bang nuamsa in ah, biakpiakna sungah zong, praise and worship teng nuam ka sa mahmah, ka khitui zong tampi tak luang in ah, i praise and worship hun sung in ah ka lungsim sung bang suak hiam cih leh Pasian i hopihna ci ding hiam. Ka ta aw, ken nang a dingin ah ka tapa neihsun nih zong ahi lo, ka tapa nang a ding hong pia hi. Halleluiah. Nang kei a dingin ah bang hong pia na hiam ci in ah ka lungsim sungah tua kammal hong kilo in, tua khit tak ciang hih leitung na nuntakna tuni dong, USA ah na nuntak hun sung, na pian a kipan tuni ciang sum tawh na lei zawh loh ding teng keiman a mawkna in kong pia hi ci. Halleluiah. Tua in bang hiam cih leh nitangte, nitang i zatte a bil in cih leh en pia zo ngei lo ding. Nisim ah i dik ahi huihte, ka ta aw, na huih dikna a bil hong ngen ngei lo hi. Bang hangin ah kithanemsak ding na hiam? In ah Topa hong itna tampi tak ka mu a, Jeremiah lian 29 neu 12na bang ci, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciang ci pan ei ve, nong mu ding uh hi ci. Lungsim takpi tawh praise and worship ah phatna i neih tak ciang tua late in ah i lungsim teng hong khoih kha in ah khitui tampi Topa in hong ngahsak hi. Halleluiah. Tuate pen lungsim khempeuh i kiangah te zong kithei lo maw. In ah lungsim khempeuh tawh i biak tak ciang ah Pasian tawh, Kha Siangtho tawh i kizop tak ciang ah Topa in ama hoihnate, lawnkikna thakthak in hong ngahsak. manthatna ngah tawntung ta hen. In tuni kip tuni na i kiphatsuah ding Lai Siangtho kong teel in ah, Mangmuhna a lian 2 a neu 10na. Mangmuhna a lian 2 a neu 10na pan hong sim ning. Na thuak ding uh haksatnate kihta kei un. Dawimangpa in note pawlkhat thong sungah hong khia in hong ze-et ding hi. Gimna na thuak hun ding uh ni 10 sung bek hi ding hi. Na sih dongun kei tungah hong citak un. Tua hileh nuntakna lukhu ka hong pia ding hi. Tua ahih manin zakna ding bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un. A gualzo mite nihvei sihna in gimsak kha nawn lo ding hi. A gualzo mite nihvei sihna in gimsak kha nawn lo ding hi. Singkhiat a kammal Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna tomno khat nei ni. Vangliatna tawh kidim kong biak uh Topa, Pa aw, tuni na tate thupha hong pia in. Leitungah mangthang zongin ka thu le ka kammalte malkhat zong mangthang lo ding hi na cih bangin tuni in nangmah i humopsa kammalte Topa khiatsuahna nei ding hi ung. Kha Siangtho aw, nangmah in ka muk ka kamte tungah thu hong gen zaw ta in. A za ngai mimal kim a dingah Topa thupha huihsak ta in. Leihoihna khaici kiang bangsak ta in ci-in ka gen ding uh thu teng khempeuh nangmah khut ah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni i thulu dingin ah sih dong a, na sih dongin kei tungah hong citak in cih tawh tuni in ah thu i gen nuam a. Bang hang a hih thulu koih ka hiam cih leh, i Khristian nuntakna sungah a kisam mahmah, ei bek hi lo, tanglai mite na tawm, Pasian in i, a diakdiak in ah Israel mite Pasian i teel minamte hi. Ahi zongin ah Pasian mangngilh in om tak uh ciang, Media-te sal in kila in, mite i khut nuai-ah na om zelzel uh hi. Tua ahih manin ah eite tuni in ah sih dong a citak tak a Pasian a ding a i nuntak ding cih tua tuni in ah gen nuam hi hang. Pasian in ah mi hong bawl in, mi a bawl in ah, Adam le Eva a bawl in, hoihsa in ah, Eden huan a om dan khawng uh hoihsa in ah en in ah, mihing a bawl pen lungkim mahmah hi. Lungkim mahmah hi. Ahi zongin Genesis Piancil a lian 6na sungah tua a bawlpa Pasian in mihing ka bawl khial ka kisa hi ci mawk hi. Bang hanga khial kisa hiam? A bawl tunga lungdam mahmah, etlawmsa mahmah napi khial ka kisa hi ci. Bang hanga khial kisa hiam cih leh, Adam le Eva te citak lo, Pasian thu ngai lo in a om tak uh ciangin ah, hiah Pasian kammal om hi. Piancil a lian 6na sung en leng a neu 1na pan 7 ah, tua ahih manin ka piansaksa mihing, ganhing, a bokvak ganhingte le huihlak vasate leitung panin ka phiatkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute ka bawl ka khial hi, ci mawk hi. Pasian in ah mihing bawlin, Adam le Eva bawlin hoihsa mahmah hi. Adam le Eva te in ah Pasian thu hong man loh tak uh ciang, Eden huan ah singkung nek loh ding hong nek khak tak uh ciang ah Pasian in ah heh cih takin a heh hi. Hih tengah Adam le Eva te thuman lohna amau bekin thuak leh pha ka sa hi, hi ka sa hi. Ahi zongin hih teng a bang ci, Adam le Eva te in ah Pasian thu a man loh tak ciangin ah Pasian khasia in amau bek sum loin bang ci, ganhing, a bokvak ganhing khempeuh le huih laka om vasa khempeuh nangawn in ah samsiatna thuakin bang hong thuak uh hiam cih leh leitung Pasian in ah tui tawh hong sawp hi. Ahi zongin tua hun laitakin hun siat kawmkal ah Pasian maipha a mu mahmah Noah te innkuan om hi. Halleluiah. Noah te innkuan in Pasian cih bangmangin Pasian thu ngai-in Pasian hopihna awte hong za-in Pasian ka ta aw, leitung sawp ding hi. No innkuan in, hiah Genesis Piancil a lian 6 a neu 8na bang ci, Noah te innkuan in Pasian maipha mu hi ci maw. Eite zong hih hun sia, leitung hun sia mahmah hi cih kawmkal ah i om a, amah Pasian hong hopihna, Pasian i deihna bangin i nuntak leh Topa in hun sia kawmkal ah lapsanna lianpi hong ngahsak veve ding hi. Halleluiah. Noah kiangah mual tungah tembaw bawl in ci. Haivai mahmah hi maw, mual tungah tembaw bawl ding. Tuipi gei-ah ci leh ahi ding hi. Ahi zongin ah Noah citak mahmah in ah Topa cih ahih leh ka Pasian in ci bawl, a bawl ciangah noptak a bawl zong hi lo. A tembaw bawlna kiko, a khuapite in ko, nang mihaipa, mite in tembaw a bawl leh tuipi gei-ah bawl hi. Nang in ah bang hangin ah mual tungah bawl hi hiam ci-in ah kosiatna. Pasian thu a manna hangin zepna tampi thuak a, ahi zong amah citak veve. Halleluiah. Citak takin hong sem a, Lai Siangtho sungah bel om kei na hiah, commentary, Bible commentary cih khawng sungah kigelhna bang gelh hiam cih leh, tua Noah i tembaw bawlna sungah dai khawng kileng hi ci mawk ahi ve. Pasian in awi lo lua in ah tua a lengte tungah pen bang ci, meima dim hi ci mawk ahi. Meima dim in ah meima a dam nading a tua amau i thakkhiatte mah a nu ciang dam hi ci mawk ahi. Pasian in ahi vanlak ciang a khauh pai veve dan maw. Amau tua tembaw a sunga, Noah tembaw sunga a hoih lo a koih teng khempeuh amau le amau a kinuh ciang pulpit tungah gen ning a kileu lawm kei zong ah. David kumpipa in ah Late nambat 1 tang 1na, mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bang gamta lo mi, mi a thusim lote tawh kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek ahi hi ci. Hih pen ka ngaihsutsut ciang le ka lungsim sungah bang hiam cih leh, bang hanga sun le zana Pasian thu a lungngaingaite mi nuamsa ahi hi ci-in ka hih leitungah maw. Tungah mihau tampi om, mipil tampi om. Tuate mipil khempeuh nuamsa lo maw? Mihau khempeuh zong nuamsa lo. Tua ahih manin ah leitungah nang le kei i ut penpen in ah mi nuamsa i hi. Mi nuamsa i hih theih nadingin Pasian thu a ngaihsunsun. Sum le paiten Pasian thu na ngaihsutsun leh na pil ding hi ci leh kilawm ka sa hi tengah, Pasian thu na ngaihsutsun leh na pil ding hi ci masa lo inah, sun le zanah Pasian thu a lungngaingai mite mi nuamsa ci ahih manin, tu inah i theihtheihsa hi, hih ei Seattle bang Amazon neipa bang pen hau mahmah hi ve, Jeff, hau mahmah hi. Ahi a, ama i nuntakna a hauhna tawh mi nuamsa na hi het loin, nunglam inah kamsiatna lianpi tawh a nupa hong kikhen mawk ahi ve, cih bang. Hauhna inah mi nuamsa, innkuan nuam, nupa nuam hong hisak thei ngiat lo maw? Pasian thu sun le zanah a ngaihsunsun mite innkuan sung nuntakna sung bekah mi nuamsa ci om hi ci. Tua ahih manin mi nuamsa i hih nadingah Pasian thu a ngaihsunsun mite ci-in ah, hih Lai sungah, Lai Siangtho sungah na gelh hi. A banah koi lai munte ah Pasian in thupha pia hiam? Late nambat 133-na bang ci, en un, sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam ci. Hih bangah i tutkhopna, i khawlkhopnate nuam sa hiam? Pasian muhna zong kilawm hi. Halleluiah. A nuai-ah simsuk lai leng bang ci hiam cih leh, tua pen Aaron khamul kaisuk zui-a sathau manpha tawh kibang hi ci. A nuai-ah simsuksuk lai leng bang ci, tua munah ci, tua lai munah Pasian in bang ci, thupha pia hi ci. Halleluiah. Thupha omna pen kithutuahna mun hi mawk hi. Innkuan sung zong i kithutuah leh thupha om pan maw? Thupha pen tua kithutuahna bekah a om theihna hi a, Late 133-na ah i mu thei hi. Tua ahih manin ah Pasian in ei mihingte hong mawkbawl hi peuhmah lo in ah, ama i hu ngiat, ziu ah a tet maw, ama i hu san ngiat eite sungah hong guan hi mawk hi. Midang hu hi lo, ama hu. In kei bang ka lungdam mahmahna in bang hiam cih leh, Pasian in kei bang Pasian hi dingah mi bawl leng pen kei sangah a hoih lo zaw deuh a bawl kha thei ding ka hi ve. Pawlkhat in sam a met tak ciang zong a deihsakte a hoih metsak deuh cih kha om mai maw? Mihingte i zia cih bang, tua dan aw. Amah Pasian in mihing a bawl in bang ci, amah lian dingah, ama lim le mel sunin bawl hi ci mawk ahi ve. Ama lim lian dingah, ama lim le mel sunah nang le kei hong bawl. Tua ahih ciangah ei teng bang a hoih lo kuamah om lo maw? Kei bang ka ket ciangah hoih kisa mahmah lel e. Bang hang hiam cih leh Pasian in ama lim le mel sunah mihingte bawl hi ci. Tua ahih ciangah bangzah ta Pasian in nang le kei hong it ding maw? Ama lim lian hong bawl. Ganhingte pen ama lim a bawl ci lo. Ganhingte pen thu pia, ama kam pana thu pia. A mihingte pen ama i khut mahmah tawh bawl, bek tham lo, ama i hu ngiat pia. Tua khit tak ciang ka thangah mahmah in bang hiam cih leh, Pasian in i pianthak khit ciang Pasian honpa le gumpa in i san khit tak ciang Pasian in bang ci, ciaptehna nei hi. Tua ciaptehna i thei hiam? Tuna i mawtawte tungah pawlkhat in Zomi ci ve maw? Tua pen ei a ahihna i ciaptehna. I khua lamah bang hi leh mi khat in ah inn khong i lut ciangah a kong pia in ah, tua a kong piak pen mi hong piak a thak i ci i theih nadingah a meitan sese ve maw? Ahih kei leh i gangte, i sialte, khua lamah naupangten bel thei lo ding, a beng ki-at ahi ve. Gan neite bang a beng at a pen a gante, a sialte thei lian mawk ahi. Tua zah dongah mihingte zong ei i van, ei i neihnate, inn khempeuh zong inn nambat nei maw? Inn i kihawh ding leh a nambat om ahi ve. Ka inn nambat uh tua hi, address tua hi ci. Tua mah bangah eite zong i pianthak khit ciang Pasian in bangci bangin nang le kei hong ciamteh hiam cih Efesa a lian 4 a neu 30 panin ah 31na ah na gen hi. Pasian neihsa na hihna uh hong ciaptehna in ci mawk hi. Kha Siangtho hong pia ahih manin ci. Pasian in ah eite pen Kha Siangtho tawh i sungah i pianthak khit ciangin ah Kha Siangtho tawh hong ciamteh. Tua ahih manin tua Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un ci mawk. Halleluiah. Tunin nang le kei sungah Kha Siangtho om hi. Pasian in tua Kha Siangtho na sunga om pen a dah ding phal lo hi. Tua Kha Siangtho bangci bangte nam in ah dahsak thei hiam cih a nuai-ah a dahsak thei namte na gelh leuleu hi. Pasian pen Kha Siangtho i sungah hong guan, tua Kha Siangtho a dahsak thei namte in ah khatna, kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, lungsim kineihna, tuate in ah dahsak hi ci mawk hi. Lawp mahmah ding a i om laitak thusiat khawng khat za leng i lawpna tha bei thei maw? Tua pen i sunga Kha in pen tuate tawh mah kingeih lo maw? Kituak lo ahih manin ah tua bangin ah tua namte in ah dahsak thei hi ci. A nuai-ah simsuk lai leng Paul in ah Efesa khuate kiangah, tua ahih manin Pasian in a Tapa neihsun note ading hong pia in na mawhnate uh hong maisak ahih manin note zong khat le khat na mawhna uh na kimaisak un ci. Mawhna i maisak ciang a hampha penpen ei hi mawk hi ve. Ei i vanzang maw? I maisak lo pan thei khol lo nak en pen pualah mahmah hi ve. Aman hong thei lo. Tua a maisaksak pen mi hampha, mi suakta. In ah Pasian a sep ding bang, ei tungtawn pan a sep nop bangbang nasep kipan thei pan ei lan bang ci. Eite lung kihual i om ciang ci maw? Kha Siangtho bang ci. Nasem kipan pah hi ci maw? Hong ki-start pah hi ci mawk hi. Tua in ah nang le kei sungah tu in ah a thak a i theih dingin ah Kha Siangtho om hi. Tua pen dahsak lo in ah i sungah Kha Siangtho a no suahsak tawntung dingin ah Topa mimal kim thupha pia ta hen. A banah bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian thu pen hih thu hoih lo khawng i zakte i up pahpah mah bangin ci ni. Pasian thu pen, hih Lai Siangtho pen Pasian humawh ahih manin ah um, hih sungah kigelh bangbang maw, a um pahpah ngiat dingin Topa mimal kim thupha pia ta hen. Um ngiat ding, Topa hoihna sin un. La hoih hi cin thei un ci mawk hi. I sinna zahzah in ah Topa hoihna ni khat khit ni khat a kimu ahih mah bangin ah, hiah Johan a lian 20na a neu 29na ah tu sung ka thangah mahmah nungzui 12te om hi. Jesu pen a sih khit tak ciangin ah, ni thum khit ciangin ah hong tho hi. Hong thawh khit ciangin ah leitungah i theihtheihsa zong hi, ni 40 nungta lai ci ven maw? Sihna panin ah a thawhkik khit ciang van a kah ma ni 40 hi leitungah om lai ve. Tua a om hun sungin ah khatvei nungzuite lakah, nungzuite kong kikal in ah tua tengah Pasian phatin om laitakin ah Jesu amaute lakah hong kilang hi. Tua laitakin nungzui Thomas om lo citciat ahi ve. In ah a nungzui 11te om in ah amau thu ngen om laitak a kong kikal, Jesu lut theih nading thu lam lo, kong la kihong lo Jesu amaute kiangah hong kilang hi. Hiah Johan a lian 20na sung sim leng i mu hi. Jesu in ah tua nungzuite kiangah siktukil tawh kikilhna ka khutte en un. Roma galkapte i teipi tawh dawnna hihte en un. Ci-in tua khit tak ciangin ah Jesu hong mang hi. Tua thupiangte pen Thomas pen hong tung hi ci. Hong tun ciangin a nungzui 11 ten Thomas kiangah gen. A gen ciangin Thomas in um lo. Na gen uh na zuau uh hi, um keng ci. Tua zawh a kal kik ah tua bangah um lo ahih tak ciangin Thomas in bang ci hiam cih leh, nungzui Thomas in, Jesu siktukilh tawh kikilhna ka khut mahmah tawh ka lawn mateng, a pangpi teipi tawh a kidawnnate ka khoih khak mateng ka um zo kei ding hi. Tua zawh kal khat khit tak ciangin ah Jesu hong kilang in ah, Jesu tektek in ah Thomas kiangah bang ci hiam cih leh, kei na hong muh khit ciang bekin hong um pan na hih man, hong um pan na hi hiam? Kei hong mu lo napi-in a hong umte adingin lungdam huai mahmah zaw ding hi, ci. Halleluiah. Mu lo a, Pasian mu lo a i up pen Pasian i lungkimna hi. Halleluiah. Hebru a lian 11 a neu 6-na bang ci? Upna lo tawh ci mawk e. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi ci. I muh lo a i upna pen Pasian i lungkimna hi. Halleluiah. Tu-in ah Pasian i lungkimna, hih Lai Siangtho Pasian in tua bang ci hi. Nidang a i up pahpah zawh kei zong Lai Siangtho in tua ci hi. Billy Graham bangin bang ci hiam cih leh, hih Lai Siangtho sungah Pasian tate hell tung ding hi ci leh zong ka um ding hi ci mawk e. Hell ah om leng zong Pasian in hong kem lah lo ding hi cih zah dongah um mawk e. Ina Pasian i lungdamna tua hi. Sadrak, Mesak, Abednego te zong bang ci? Milim mai-ah kun nuam lo. Nebuchadnezzar in a kun kei va leh note meiphualpi sungah kikhia ding hi. Amau bang ci? A tomin gen leh, ka Pasian uh hong honkhia thei ding Pasian hi. Ahi zongin ah ka Pasian hong honkhiat kei zenzen leh zong hih milim mai-ah ko ka kun kei ding uh ci mawk hi. Halleluiah. Tua zah dong upna, muanna i neih tak ciangin ah Pasian nasepna, na lamdangte khat khit khat a mu to dingte hi hang. I nuntakna sungah eite, kei nuntakna, nang i nuntakna, Pasian i muhna bang ci? Zero tawh kibang maw? Tong-ia bem tawh kibang ahi ve. Tangtel bah, bel puan sia sangin sia zaw a ci mawk ahi ve. Ei mihingte pen Pasian in hong gumkhia kei leh i nuntakna pen bangmah lo ahi ve. Guaktang a piang in ah guaktang mah i nuntakna a bei ding. Khang khat bek a nungta ding mihingte hi a, khang nih kuamah a nungta lo ding. I nuntakna pen ngaihsunsun leng Pasian lo tawh hi leh i nuntakna pen bangmah man lo hi. Hih tengah bem bekbek thum koih leh a metna a om na, a metna bangmah om lo. Bem bekbek nga koih leng a metna bangmah om lo hi. A ngap a bem zero mai-ah khat om ciang bem pen man nei. Halleluiah. Bem khat om khit nak leh bem a om zahzah a manphatna om pan mawk hi. Tua mah bang i nuntakna sungah zong ei pen bangmah hi lo. Ang Pasian nambat khatna i koih leh ei pen zero hi mah ta leh, ei nambat khatna i koih panah zero khempeuh tanvuang neisak kik hi. Halleluiah. Tu-in ah Pasian na mai-ah na koih nak leh Pasian in nang zero leltak pen na nuntakna damdam in ah thupha hong pia ding a, mi man nei nu Topa in suaksak ding ahih manin tu-in ah Mark lian 6 a neu 33-na, thudang khempeuh sangin a cih bangin, thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading thupi ngaihsut masa zaw in. Tua hi leh na kisapna dangte khempeuh zong kong piak thuah veve ding hi, a cih bangin tuni-in ah bem hi mah ta leng nambat khat a om tak ciangin ah bem khempeuh a man a neih mah bang Topa eite amah muang ahih manin ah Topa a man nei a tuni-in ah hong nungtasak ahih manin ah tua Topa minthanna ngah ta hen. A ban bang gen nuam ka hiam cih leh, hih Pasian ding ah i thulu ahi na sih dongin kei tungah hong citak in, a cihna tungtawn in ah, a tawpna lamah maw, ka gen nop in bang hiam cih leh, thukhun thak, thukhun lui le thukhun thak sungah i theihtheihsa hi. Pasian i teel, teel ahi Solomon i nuntakna a manlang theithei na gen i theihtheihsa zong hi. Solomon pen Pasian in ah it mahmah hi. It mahmah in ah, leitungah zong pen amah pen a hau mahmah hi le, Solomon i hauhzia. A hauhzia bang dan a kimukhia hiam cih leh, Kumpi Masa a lian 10na sung, Kumpi Masa a lian 10na sung na sim le uh cin, Solomon bangzah hau hiam cih leh, kum khat a uan ngui pen talent 666 ci. Tua pen kham bekbek maw. In ah kg in i tuat tak ciangin ah a hauhna kum khat a uan ngui pen kg bekbek 18,000 val maw, kum khat a uan ngui. Tua banah Solomon in ah gan zong hau, mi zong hau, zi zong hau maw. Zipi bekbek 700 nei, zineu bekbek 300 nei. Hau ahih manin aman vak zo hi leh, vak zo. Pasian it mahmah Solomon hi. Aman pen thu ngen in ah Pasian tungah thupha a ngah nadingin ah bang tawh hong pai hiam cih leh, ni khat ci Solomon in ah gan 1000 tawh biakpiakna Pasian tungah pia hi ci. Gan 1000 tawh biakpiakna piak tak ciangin ah tanglai mite pen a mang sung khawng uah zong kilak, pawlkhatte a mel mahmah tawh zong kilak hi. Solomon in ah gan 1000 tawh biakpiakna neih tak ciangin ah Pasian lungdam nawn in, Solomon aw, bang kisam na hiam? Hih ka mite, Israel mite ukzawh nading pilna mahmah kisam in. A nget tak ciangin ah Pasian ah pilna pia in, pilna bek hi lo in ah hauh mahmahna zong Pasian in pia takpi in ah Solomon pen hau in, pil in hong om to hi. In ah aman pen kum 40 sung Israel mite sungah kumpi hong sem in, ama i sep hun sung pen a haizatna tawm pen bang ci hiam cih leh, ngun zong hi lo, khamhai tawh tui dawn hi ci mawk ahi ve. A hai tua zah dong. Tua laitakin khamna hauh lua ahih manin ngun in man nei lo hi ci, a man tawm mahmah hi ci. Amah pen hau mahmah, tua bang a om nuamsa. In ah a pilna pen tua gam sungah kumpinu khat ahi Sheba a kici khat in ah Solomon i hauh dan thu za, a pil dan thu za in ah amah zong mipil khat in ah ama kiangah pai ding in ah hong kithawi hi ci. Mi gen zong za in ah Sheba kumpinu in ah Solomon kiangah pai ning ei ci, hong pai. Solomon kiang tun tak ciangin ah mite i gen sawn pen a lang zong mite in gen lo hi mawk ahi ve. Hau lo mahmah. Lamdang sa. Ciangah Sheba kumpinu in ah Solomon pen san hi ci, test bawl. Thukhel nono dong in ah tua khempeuh Solomon in ah hoih taka phisian to thei in ah Sheba in zong pilsa lua, hausa lua in ah, Sheba kumpinu in ah hong phat mahmah hi. Tua bangah Solomon om in ah ama i uk hun sung pen Golden Age ci in ah hauh mahmah hun sung, Israel mite in ah a hauh mahmah, nop a sak mahmah hun sung ci in ah kiciamteh hi. Ahi zongin amah kum 60 hong cin ciang a tha hong nem ta. A zi 700 te, 300 te, 1000 te ci ni, hoih taka hong lam hong lak zo nawn lo hong om tak ciangin ah a zite in ah a lipkhap huai mahmah hi. Ammon mite i biaknate, Ammon ten pen Pasian nei lo in ah nusian nei uh ahi ve. Amah pen Pasian pen numei hi ding hi ci in a nusian. te a zite na hong bia uh hi. In a biak tak ciangin Pasian in Solomon hopih. Nih vei hopih. In a thu mang lo. Pasian thu ngai lo ahih manin Solomon Lai Siangtho i et tak ciangin hau mahmah in Solomon om hangin kum 60 a phak ciang Pasian deihna bangin nungta lo ahih manin a zite in milim dang, pasian dangte bia in om tak ciang aman lai bang gelh hiam cih leh, hiah thuhilh Ecclesiastes maw, hiah thuhilhna pen sungah laigelhna bang a tam zaw. Thuhilhna lian 12 neu 8-na, leitung pen a mawk napi hi ci mawk hi. Pasian kihel lo a, a hauhnate om tak ciang, hauhna a manphatna zong omsa nawn lo, lungnopna zong nei nawn lo, a sungah kha pen dahta, Kha Siangtho dahta ahih manin amah kum 60 a phak tak ciang a hauhna zong nuamsa nawn lo in, a neihte Pasian tawh nei khawm lo ahih manin leitung a mawk napi hi ci-in a nuntakna om bei hi. Lungkimna, Pasian tawh kizop hun sungin lungkimna hong nei a, hong kizop loh hun tak ciangin a lungkimna hong om nawn lohna, thuhilhna sungah leitung a mawk napi hi ci-in na gelh hi. Hih pen Solomon Thukhun Thak sungah Paul i nuntakna en leuleu leh amah pen Pasian phawk lo nuntakna khat hi. In hih Paul i nuntakna pen et tak ciangin hih Solomon sungah, Solomon pen Pasian it in Pasian a phawk hun sungin a sepkhiat in bang hiam cih leh biakinnpi Solomon in hong lam hi. Pasian lungkim hi. Tua khit tak ciang Lai Siangtho bu thum hong gelh hi. Paunak tawh, Solomon tawh, Thuhilhna tawh thum hong gelh hi. Ahi zongin a sih dongah citak lo ahih manin lungkimna taktak hong nei zo tuan lo hi. A banah hih Paul i nuntakna a kipat cilin amah pen Pasian phawk hi masa loin, Paul pen a kigen tak ciangin kum 13 a phak laitakin amah pen innkuan, Lai Siangtho siamte in a genna uh ah innkuan hau mahmah, wealthy family pana a khangkhia hi ding hi ci-in kigen hi. Kum 13 a phak tak ciangin Palestine gamah Rabbi a kici sia minthang mahmah kiangah kum 3 sung pilna hong sin hi ci. Kum 3 sung hong sin tak ciang pen hih Paul, nidangah Saul a kici Paul pen pil cihtakin hong pil in, amah pen law lam siam mahmah hi ci. Lawyer ding dinmun pilna hong nei hi. Tua bangin om in a pilna sinna pen Gamaliel a kici Palestine gama Rabbi kiangah deihtakin hong sin a, hong pil mahmah hi. Tua bangin om to in lawyer ahi theih ding kuan tak ciangin khualzin in a pai laitakin Damaska khuagei ah Kha Siangtho in hong kap pah in, tua teng pan a lungsim hong puak in pianthakna hong ngah in, tua panin Pasian thu gen in sawltak Paul hong pai kawikawi. A tuntunna pawlpi hong phut kawikawi in, tua bangin Pasian thu gen in hong kalsuan Paul i nuntakna hi. Pasian it lua ahih manin thongkiatna zong tuak hi. Gilkial dangtakna zong tampi tak tuak hi. Tua ahih manin Paul in Pasian it mahmah ahih manin NT Thukhun Thak bang bu 13 ama gelh hi mawk hi ve. Bu 13 pen hong gelhkhia hi. Pasian in zang lua ahih manin amah zong Pasian adingin kipumpiak ngiat Paul i nuntakna hi. Solomon i nuntakna a nih gungchohna pen a mawk napi hi cih i mu a. Ahi zongin hih Paul pen a nuntakna a sih dongin zangkhial kisa lo ahih manin a sih kuan ciangin Nero kumpipa i thah dingin hong om tak ciang bang hong gen hiam cih leh Timothy a lian 2 a neu 4, Timothy masa, Timothy nihna a lian 4 a neu 6-na pan 8-na sungah a sih kuan ciangin a kammal Hih bangin a hong gen. Kei ka hih leh Pasian biakna in hong kipiak ding hun hong tung ta hi. Hih leitung nuntakna ka nutsiat ding hun hi ta hi. Kidemna ah ka hat tawpin ka hih khin a, a mong dongin ka tai khin a, upna thu kho takin lenin ka zo khin ta hi. Thu a manin a khen Topa in tua ni ciangin thuman lukhu in tu-in kei hong ngak gige hi. Kei tung bekah a hong pia ding hi lo a, ama hong pai kik ding itna tawh a ngakte khempeuh tungah zong a pia ding ahi hi, ci-in ah a sih kuan ciangin ah Nero kumpipa khut sungah kipiak ding tak ci. Hih bang amah pen a si ding lawp mahmah hi. Bang hang cih leh pianthak a kipan semkhia kisa lo in ah tangtakin a kung lam zuanin ka tai. Bang gen lai hiam cih leh thuman lukhu in kei hong ngak gige. Pa kiang tun ding lawp mahmah in ah a thaman dingte ngak lan ah si ding tua zah dongin ah a lawp Paul i nuntakna hi a. Lai Siangtho sang kah khempeuh in i thei ding a, Lai Siangtho sang kah khempeuh hi Paul i thu pen sin lo phamawh maw? Paul pen the greatest missionary hi maw ai le mah. Missionary a, a lian pen, a minthang penpen hi a. Innkuan sung thu gen ding hi leh Paul i lai i te i sim kul hi. Leadership sim ding hi leh Paul i thu mah. Tua khit tak ciang mission na sem ding hi leh ya Paul i thute mah. Paul i thu sin lo in ah bangmah kisem khia thei lo hi. Tu-in ah Paul pen mipil mahmah khat hi. Pasian a ding zong na lianpi a semkhia, a pil mah bangin ah Lai Siangtho sungah bu 13 bang a gelhkhia Paul i nuntakna hi. Tu-in ah i thu luang bangin ah sih donga a citak hi Paul etteh huai mahmah hi cih tua tuni-in ah i hun beisa Pasian i pahtawinate thupi mah. Ahi zongin Kala lian 3na sungah bang na gen hiam cih leh ka thangah mahmah. A bei thei lo ci mawk ei ve. A bei thei lo Topa hong itna pen zing nisuak bangin thak tawntung, thak tawntung hi ci mawk ei. Pasian hong itna pen a thak den hi mawk ei, i nuntakna sungah. Zing nisuak bangin thak tawntung hi ci. Eite lam pan zong bang kal hiam cih leh amah i itna i thak suaksak den ding maw? A ngeingei bang hi lo. Pasian hong itna pen nisim-ah i thak suah den ding, i update to den ding. Nung lamah i biaknate a bei, tua i biaknate mabanah a thak suah, a ki-update den ukna le pahtawina hih to den ding tua thupi hi. Paul pen Pasian tawh nuamsa lua in ah, Paul pen a nopsak mana Pasian a bia hi lo, a senpi mana Pasian bia hi lo. Hih tengah bang ci, Philippi lian 4 neu 7na, lungsim nopna, Pasian pahtawi zawhna, biakinn i pai zawhna khong bang pen Pasian in ompihna khat hi mawk ai ve. Ei ci le sa tu le kipai zo lo ding maw, kum khat zong kipai zo lo ding. Ang hiah Philippi lian 4 neu 7na bang ci, lungsim nopna taktak sum le pai ahi lo zia, Pasian hong piak lungsim nopna in ci, Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi ci. Halleluiah. Khrist tawh i kipawlna hang bek in ah lungsim nopna, Pasian pahtawi zawhna, khutlap zawhna, biakinn tun zawhna pen i hauh man, i pil man, i senpi man hi lo in ah, Jesu tawh i kipawlna hang bek in ah lungnopna le maitaina le thathak hong guan i Topa hi. Halleluiah. Solomon pen hau mahmah in ah nuamsa mahmah a, inn hoihpi sungah om in, an lim pente ni in, tua sungah om in ah lai a gelh in bang ci, Pasian tawh kihel lo in a om tak ciang, tua inn hoihpi sungah an lim pente hauhna kicing om hangin Pasian kihel lo in a hauh tak ciangin a lai gelh in bang, nuntakna, leitung nuntakna in a mawk napi hi ci. Ahi zongin ah Paul pen Pasian tawh Intimacy a kizom ngiat ahih manin Philippi a lian 4 a neu 4na bang ci. Philippi khuate kiangah tua laitakah Paul pen thongkia hi lai ve. Thong sung panin ah Paul pen a thupitna bang hiam cih leh pawlpi tu dangah phut kawikawi. Amah a tuntunna pana a phuhsa pawlpite aman laikhak den ahi ve. Tha pia den maw? Tai, tha pia den, tha pia den. Hi na, tuate, tua khuate, tua khuate laikhakna cih a tuamtuam in om mah bangin ah Philippi a lian 4 a neu 4na bang ci. Amah hih a gelh laitakah thong sungah mai ve. Ei hi leng thong sung haksat dan, thong sungah an lim loh dan maw, gelh kha ding hi ve. Paul pen in bang gelh hiam cih leh, Topa thu sungah lungdam tawntung un ka hong cihsa bangin tu-in zong na lungdam un ci. Halleluiah. Amah a cian hi leh thong sung hi. Amah Pasian tawh kizom lua ahih man, Pasian tawh Jesu Honpa le Kumpan sangin amah i lungnopna pen Pasian tawh, Jesu tawh kipawl khin ahih man, thong sung a om zongin ah a laikhak khiatte in ah Topa thu sung lo ah lungnopna om lo hi. Nidang ah kong gensa bangin tu-in zong na lungdam un ci-in ah, Philippi khuate kiangah gelh hi. Tua bang Khristian nuntakna ahi dingin ah Topa mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Mi kim in ah Facebook i zang a, online a tu khempeuh kithei ahi ve maw? A tu khempeuh pen green. In ah i hopih nop le i hopih nop loh thu in ah, mi khat i hopih tak ciang i Facebook ah i friend ten hong hopih ahi ve maw? Dam maw? I cih lam ah zong dam mah ing. Tua mah bangah online ah a tu den pen i Pasian hi mawk hi. I hopih ding a ngak maw? Facebook bangah hong online den maw? A seng den. I hopih ding a ngak. Hopih le hong dawng pah ding. Jeremiah 33 a neu 3na bang ci, kei nong sap le kong dawng ding. Hih na theih ngei nai lo a ki-imcip thu lianpite kong gen ding hi, a cih mah online a tu den i Pasian. Mimal kim in ah tu-in ah i sap nading Jeremiah 33 a neu 3na i sap hun hun ah hong dawng pahpah. 911 sangah zong a manlang zaw maw, i Pasian nei hi hang cih tua gen nuam hi hang. Ka tawp nadingin ah tangthu khat hong gen dingin ah tua tawh ka hun teng ka hun a mansak hi ning. Hih tangthu pen Lai Siangtho sungah bel om lo in ah, laibu tuamtuamte sungah a kigelh hi in ah, ni khat ci, Jesu in ah a nungzui 12te kaikhawm hi ci. A nungzui 12te kaikhawm in ah, nungzui 12te kiangah, note gun pangah va pai unla, suang khat cia hong va la un ci. Nungzui 12te suang la dingin ah hong pai uh hi. Hong pai laitak un lampi ah Judah siahkazoh maw, Judah siahkazoh in ah Jesu in ah suang la ding hong sawl ahih teh ci-in ah, gun pang a tun tak ciang, a dangten bel Jesu in ah suang la ding hong sawl ahih teh ci-in ah, amau i puakkhop ciat hong la pah hi. Amah Judah siahkazoh in suang i cih pen, hih cia khat zong suang maw, hih cia khat zong suang ahih teh ci-in ah, a neu khat hong tawi hi ci ve. Hia khut tum cia khawng hi ding, neu ahih ciang maw, a lawmten bel a puakkhop zah, a gik lo lo la, a gik lo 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 maw, hong tawi hi ci. In ah Jesu kiang hong tunpih uh hi ci. Jesu kiang tunpih tak ciang, amau paina a gun le amah Jesu omna pen kigamla pian in ah gim mahmah pi a Jesu kiang tung uh. Hong tun tak ciang, Jesu in a nungzuite kiangah, na suang tawi ciat uh thu pia ta, tangho suak hen ci. Tangbal a ci zong om, tangho a ci zong om maw. Tua tak ciang amau gilkial luai ciang a tua a tangho pen bia pah ziahziah uh hi ci. A lawmte pen a gil uh vah mahmah. Judah siahkazoh pen neu ahih ciang a kham vet lo maw. Gilkialpi in ah Judah siahkazoh hong om hi. A nih veina Jesu in a nungzuite gun pangah suang la dingin ah sawl leuleu. Gun pangah va pai unla suang khat ciat va la un ci. Judah siahkazoh in tua ka tawi masak pen neu lua hi. Tua ang cih pen a gol mahmah khat tawi ding hi ing ci-in ah hong ngaihsun hi. A puak lah mahmah khat Hong tawi hi ci. A lawmten bel a gol lo lo amau i tawi ngei ciat mah hong tawi in ah Jesu kiang tun uh hi ci. Jesu kiang tun tak uh ciang Jesu in ah, na suang tawi ciat uh, tangho suak hen ci nawn lo maw? Lawn un ci ta e. Lawn un a cih tak ciang a lawmten pen lawn in ah saupi tum. Judas Iskariot zong in lawn zo lo in ah, a omna uh zanggam hi lai. Lawn lo khuk hi ci. Khuk in ah a gei mah uh Jesu in ah, na lawn na ciangciang uh na gam uh suak hen ci. Suak hen a cih tak ciang a Judas Iskariot zong i gam pen neu mahmah, a gam sungah zong lum thei lo, tu thei lo in ah hong om hi. Leitungah gam neu nei penpen Judas Iskariot hi ci-a kiciamteh hi. Tua khit tak ciang a thum veina Jesu in ah a nungzuite gun pangah pai ding in ah hong sawl kik hi ci. A masa pen khat ciat va la un ci. A nihna pen khat ciat va la un mah. Hih a thum veina pen suang nih ta hong tawi un ci. Judas Iskariot zong a lungsim buai lua. A khatna pen tangho, a nihna pen lawn. Thei tai ngei ci. Aman a khuakta nak sem ta maw? Thei mahmah tai ngei. Lot ding a cih leh a neu, lot ding a neu khat tawi ding in ah, nek ding a cih leh a gol khat, a neu khat le gol khat tawi ding ci. Hong khen ta. Nungzuite pai in ah amau pen amau tawi ngei ciat hong tawi uh hi ci. A gol lo lo a kibang tawi in ah Judas Iskariot pen khat gol mahmah, khat neu mahmah. Tua banga nungzui 12te Jesu mai hong tung. Hong tun tak ciang Jesu in ah thu pia. Na suang tawi ciat uh, tangho suak hen ci nawn lo maw? Lawn un zong ci nawn lo. Na suang tawi ciat uh, khedap suak hen ci. Khedap a suah tak ciang a, a lawmten pen bulh pah, kituak pah. Judas Iskariot pen a khat lam neu mahmah, a khepi zong ta lo. A khat lam pen gol mahmah maw? Tua bangpi in ah a lawmte lakah Judas Iskariot pen hong maizum mahmah hi ci. Hih ka gen nopna bang hiam cih leh, cihtakna maw, i nuntakna sungah citak a kalsuante koikoi ah a tung zongin ah maimialna tuak ngei lo a, gualzawhna in amaute dawh, mai gualzawhna in amaute tawh omkhawm ahih mah bangin ah ei tawh i gualzawh theih nading i hihna bangbang ah, nungzui 11te bangin ah citakin Lai Siangtho in tua bang ci hi a cih leh a um pahpah Pasian deihna banga a nungta sih dongin ah, tu-in ah i hun om laite Pasian tawh kihel lohna om tak ciangin ah haksatna tampi tuak. Solomon in zong Pasian tawh kihel loh ciangin ah haksatna tampi a tuak mah bangin ah eite zong kituak thei ahih manin ah Pasian tawh kihel nuntakna i sih tan dongin ah Pasian tawh kihel nuntakna a nei mimal kim Topa nang hisak ta hen. I genna sungah gen khelomna kimaisak ni in ah i gen khak sunsun Topa i tan kim ciat a dingin ah thupha piaksak ta hen. Amen.